Right, so start wondering una wa Elia. Okay? So tikamakamba za Elia pesa mbili timangana bale yekuli yazo zimenyana. Okay? Anakonisa no price akwe cha FS. Kina koso anakwanisa kutenga koso kuphile akalimi. Arafika mengi kujana zota amakusana. Alisabe phile. Akavula rani na so maana na runo Elia tikaona so angafeva ahebeli chapter 11 sivitabu but kila week ndio na ahebeli chapter 11 maana list ya nini anayaje kudi Elia ngazi ni bombe yeah so tutokola runo tikamakamba za amene amadu kwambi na miti matamona ofu kwambi ndani yeah so tunafuna tupite kumala ndio mara chapter 4 ndio mara chapter 4 kama zama usi ya so nani kwa Yesu mara chapter 4 Isaiah 5 verse 5 taonani ndidzakutumizirani Eliya mneneri lisanadze tsiku lalikulu ndilo pya la Yehova. So tunaona labda pamene Yesu asana Yesu kachenga ajiwide imene kugamba tsiku lalikulu pya ndani la Yehova. Tikamanga za tsiku lalikulu pya Yehova. Yohane mujikuza anana kwa bila tsiku la ndani ana sana kwa tsiku la ndani kama nako tsiku la ndani la yes koza so I'm okay. Right. Tikawerenga chimwe tamani. Verse 10. Kwa yote. Kiwa tuzo fana no inende na kwa tuli. Mzimu. Tsiwa ndani. Dambu. Diva verse 10 ya. So anali muzimu. Right? Majirena tikamanga za Google iPhone. So imagamba zose zimene zikulumikizana nokubera wandani kwa Yesu. Ikubera nzene. Bale pajapo pa kusinika kwambiri siku lopya ndani ukubera nzene. So sizolumikizana every event is going to make with us Yesu. Just zizitika ozugula nesikumenenzi zimene zinamangala rekodi kuti ule. So akutuze funa no siku lali kulambwelesa adzi ofuna bwe ndani Elia ukubera nzene. So tikamakamba ndibafuna tuno tiyambe kuteka makumana tiyambe ku right ya Daniel. So siningacho kufuruza za mabuku awili sana esesiso za bwera ndani Elia. Right, so mafuna tete ku yako kupaka mafisa mzengo kufisa. Yeah. Comment go pan. Yeah, ndio. Yeah, tena yako. Yakobo chapter 5. 5 yes. Yakobo chapter 5. Tete ni Yakobo chapter 5 verse 16. Verse 16 chifukwa chake muvomerezane wina ndi nzake machimo anu ndipo mupempherere wina kwa nzake kuti muchiritsidwe. Pemphero la munthu wolungama likhoza kwakukulu m'machitidwe ake. So akuti pemphero wolungama imwanjirena kuna amene andira Yesu mwe mujatu ni nani Yesu. Right, so natikukhulira Yesu. Ilo jatu Yesu. Okay? Mwenye ndimachita kunya okule tikana utonya kale kuyirika cha wasimba sano nchi ndajibali tisamatenga kai tuninkize dia saba mungu makwera ufika kuti ndio bado Yesu na mara mawe kozi mose feo ili fike ba masomo imwe Yesu Kristo meno ni kama hivi ili fike masomo ndani kama okay. So tikamakamba za pepe ili vege ndakali ndishiro ndani Yesu Kristo. Right? Ndiye avega chisanzo 17 verse 17 Eliya anali munthu wakumva zomwezi tizimva ife ndipo anapemphera chipempherere kuti isavumbe mvula ndipo sinagwa mvula pa dziko zaka zitatu kudza miyezi isanu ndi imodzi. Verse 18 ndipo anapempheranso ndipo mwamba munatsika mvula ndi dziko lidabala zipatso zake. Verse 19 abale anga ngati wina wa inu asochera posiyana ndi choonadi ndipo ambweza iye mnzake
azindikire kuti iye amene abweza wochimwa ku njira yake yosochera adzapulumutsa munthu kwa imfa ndipo adzavundikira machimo aunyinji. So tikaona koko kamba verse 16 yapo kuchimena upanga exercise kwambiri yani ya chiyero. Okay, makaza chiyero pemphera mukajero madali mafeko so vega chisanzo cha Isaya akamba zoti evangela Eliya akamba zoti Eliya atapemphera kana ikulisira zoti no kula Isaya kana ikulisira zoti no kula ibwere kana ikulindana kuti no aphena apa siya yani unade tokona menebe Eliya anabwezesa kujani unade ande kuzali chona dini nane. Yes, so tikamona munthu amene akutoka pamaso panda pamunhu yeti ifendo kupemphera chimene yoyo muzamu ngapanganya atani atiya, right? If pali pemphero imene limatha kuvileza kumwamba uku kufika kondani mulungu yende pemphera munthu amene akutayika ndazaka kutani kupemphera atani ilili iyi nkhani ya outreach afikira anthu amene tena oli mozi kumana atani atuluka yeah. So kuno amene akutembenuza azotino ambise kujani machimo ako so kumano focus yangu mabese njina tuno Eliya anali munthu amene amamva zimene verse timarani timamva. Okay, komara anatani anapemphera chimene china mu tankha Eliya unapemphera chineyo kuti cha unapemphera mvula isagwe na ukatha zaka miliyana zitatu and half unapemphera so mvula igwe chimene china mu pangisa Eliya abandise zinayi. Yeah, wale chikubi yake amachibwesa kodatu amafunisa anthu akatani akafuna kuya bawe bala no ngati kwa mena bwesa ama resource kuze yena imvule so anaweza simuleza bala ndikutatu munga muselo mvula sarani isamile tena na makosa na jatini kuphiraga ni rwada patatu sazaga pya ngafe ali 7 mphiri kwa mungu amene adabwese ada yankendi moja amene ndakulendani akali mungu na challenge eti ali mungu anayapha na ikhana yekwena msandani chapate. Yeah, and the philosophy ngona pena chapter chapter 2 verse 3 before. Yeah, verse 3 and 4. Yeah, tidzapulumuka bwanji ife tikapanda kusamala chipulumutso chachikulu chotero chimene Ambuye adayamba kuchilankhula ndipo iwo adachimva anatilimbikitsira ife. So chiponsodere chimene anaboja mfanda ndi Ambuye. Okay, titaona na Ambuye amene akukamba pa ndi Yesu eti mozanebe or else Ambuye mu Genesis panyaka kamba no dokaye yo yake kazi yo yake azapana yo right, ndio njoka jizala ya chitende mjali. So tona no chipulumutso chinamba kulankhula ndani ndi Ambuye either way. Yes, for you. Verse 4. Uchita umboni pamodzi nawo mulungunso ndi zizindikiro ndizo zizwitsa ndi mphamvu za mitundu ndizo gawira za mzimu woyera monga mwachifuniro. So mulungu auchitira umboni kuchani. Verse 4. Mulungu auchitira umboni munjira. Verse 4. Ndizi zizindikire ndizo zizwe ndabona menepe kuticha umboni kubwanga kupita kuchani pachamboni maloza wera bake akozera kuchani ubwera kuti kutani ziganiza right umbono ubwera kuti uta asayita verse 3 verse 3 akamba zanya. Yes, so zozizwa zizindikiro zimapanga point kapena zimauzira kuchani ikulati no zenepe so tikaona zozizwa zimene Eliya anapata eti chachikulu china yoli chani. Yes, tinoza nebe nkhana ikulero no antharani akutumuka anthambira atemenuka apita kuchani kwa Baal post God eti mungati kwa basi Mulungu amakajiza zera mwa Eliya kutanthambira wandani kwa Mulungu manje dena Eliya ana message Eliya ana ndi uthenga right kumano uthenga wake Mulungu akupa samphavu kuchita ndichani chizindikiro chozizwa tinoza nebe meaning to say mapita nthawi eti
tikungoona munthu amulanga zonse zokhazoka mono uthenga weniweni kuti no imene akuyankhula cha mulungu chonadi palibepo imene ndoti akhala yani. Yeah. So which means that no pamene tupita mapeta nthawi Eliya akamabwerera afuna sobesa pamene iso mizimu imene nalinso pandani pa Eliya. Okay, so mapeta nthawi kufuna kukhalenso ndoti no manifestation kapena zizindikiro zimene zitachipangira umboni njani uthenga. Yeah. So pa verse Aheberi chapter, sorry, not Aheberi, Yakobo chapter 4 verse 8 amagamba no Eliya analinso munthu amene amamva zimene ife tipatani timamva. Mwene mafuna tuno esesa tuno Eliya amamva yani. Tifuna tuno experience yake imene ambiri sana tani timadusamu ife kumano tidusamo be masiku abwera. Tiyeni kuwanu mafumu. So, 1 Mfumu chapter 17 ikutibweresa ife njani ani imene inachitika apa Eliya. Okay? Verse 17 akamba za Eliya bola isagwe ndi zina zotero ayikudusa. Verse 18. Okay? Verse 18 pamene chapter 18 pamene Mulungu amuza Ahabu kuti no ujene kulaitani iko chapter 18 inozenepe ani nkhani imene kuziwa mene zinakhalira anauza kuti mwaitana tuse kuphira jana lakali zabene zinakhalira kwa pamene sakuziwa ndiyapa anamo Eliya anamuzala nena pa mwambe inanayipo 400 yakuti so anambo kuwa kutali mpaka dzuwa kubwera pakati pano nthawi yakumadzulo Eliya anatenga madzi kuthiratira nsembe yake onesera lawo ndisizitenga napemphera moto nachiro kumwamba ndikuta ndikamatsenga pasi ndipo chama zonse ni nsembe zonse nditenga analinga pamene ndikapha yani aneni late. Now today we are 1:19. Okay, this one. Verse 1. Yeah. Ndipo Ahabu anauza Yezebeli zonse anazichita Eliya ndi mmene anawaphera ndi lupanga aneneri onsewo. Tsono Yezebeli anatuma mthenga kwa Eliya wakuti milungu indilange nionjezepo ngati sindilinganiza moyo wako ndi moyo wa mmodzi wa iwowo mawa nthawi yomwe ino. Ndipo iye ataona chimenechi manigaibo. So kuchitika kwa Eliya ukira chile pale Mulungu namera na mutume andino ona kuno Mulungu akhala kupasa mthenga ngena Mulungu naku zimene sumaganizira kwambiri zosati uma ngalo mathango yankula yani after math sumaganizira kwambiri until udamba kumana ndi zokhoma na after pamene zale kuti inabanga yani so Eliya apita makusanawa so akumva no uthenga kwa Jezebeli laku niyo ndikuphani yonse unaphera ndani nene lapha. Okay, so izi zimene Mulungu mapeta nthawi azarani azakumanena message yoti no ukatani so zimene verse 3. Yeah. Ndipo iye ataona chimenechi ananyamuka nathawa kupulumutsa moyo nafika ku Beeriseba wa ku Yuda nasiya mnyamata wake pamenepo. Koma iye mwini analowa mchipululu ulendo wa tsiku limodzi nakakhala pansi pa tsinde pa mtengo wa tsanya napempha kuti afe nati kwafikira chotsani tsopano moyo wanga Yehova popeza sindili wokoma woposa makolo anga. Okay, so Eliya yachana ine mantha kwambiri. So Mulungu kakani mantha jeje ba chindine chikopshenga papa yonje ndimene so Eliya anakuthawa wafika kumalo ena ndwafika sokuti akuyenda so mpaka ulendo wa tsiku lingati limodzi. So 24 hours imene so yati muluma mwiki chimene chikuyenda muluma mchitino mene akafunana andipe of course bambira kanizo ngati mene yatirabwe makhani mantha mantha aja akabirira mango khalapo babiri chikusatira maono bwano ndiyani pano so
right? So Eliya chuchitika apa panchonera kuno awaija yafika ponena kuti yamba kukula mpaka ambafuna notino angutani angomwalira. Now tikatengera ku psychology, a psychologist ni anthu amene amayeza nthenda ya ubongo, right? Munthu akakhaleno ali depressed kapena kuti wakhuda ndi osati kuti ndama alibe ndalama siku limene ndi akuzata zero aso nkhani kuti munthu chinaise yatheratu apo palibenso kuti apezanso ndalama kapena banja lake lasokonekera kapena kuti pamene entire cycle failure ambiri anapanga depression kana kuti wena afa mapisa wanongeka minda yakukoloka so Eliya anafika kuti wakumudwiratu kuti naona Mungu yosayani wange. So iyi blow yaikulu imene ikubwera kwa ndani kwa Eliya zichamanena kuti akamana musayamanga Eliya ngati kuti ndi effort yathu. Eliya amapanga ngati mene mwa ife mutuzera amene atero president atala kuphani amene kuthayira kuti yone peso ngathere kuti abanyani mala sio. So Eliya so chikozomozo uthanga bwera ku kuphela. So chimene akupanga chino awa grafike kuti mtali. So zonsezi zikupanga effect afika poti munthu atani wakumula kina akuno atandipeza ndani verse 5 ndipo anagona tulo pa tsinde pa mtengo wa tsanya ndipo taonani wamthenga anamkhudza nati kwa iye ukanudye. Ndipo anacheuka naona kumutu kunali kamkate kocha pa makala ndi mkate wa madzi. Tsono anadya namwa nagonanso pansi. Okay, so munthu amene ayidi depression kuchitika kumene amakhala withdrawn so sakhala ibayanda china njena munthu amangokhala wotopa types amangofuna munthu atakuzuka ndekuti na wagona yama 9 ujama 8 azuka mina yama 1 ujama 3 mara nende timati depression makatuna mudwala muzeni zije kuno ukazuka nthaso makhala wotopa ufuke so lero ata Eliya ara kuzusa Eliya sikana wakutani ukupona mwana mafuna limona Mungu apanga naye treat bwanje wakati wa Mungu kuti Mungu yankula ali atani afe mano muona nakuno Mungu sakumuyakha Mungu shina panga jira angozusa urara aje kina kwatani iye akupeza ara kutani akukona ase andinezi nayitika kawiri Mungu sabwera Eliya banje soko mesa mulapemphera ndakangani kuphiri kuti zimene mapangira munthu akhaluno dandaula zina zake amwe banje soko mesa mukudi mwezo pa undifone mudandaula chene that's not a project Mungu zima kupanga kusaidia kija akumwa sura verse 7 ndipo mthenga wa Yehova anafikanso kachiwiri namkhudza nati tauka idya popeza ulendo udzakulaka. Tsono anauka nadya namwa nayenda ndi mphamvu ya chakudya chimenecho masiku 40 usana ndi usiku nafika ku phiri la Mulungu ku Horeb. So waenda after 40 days 40 days ula ikuse zinthu za mtima mwake sizikuta right nkhani ndio tunopali death sentence kwa mutu pandani mutu wakeyo ndi Jezebel lero nene satana ndipanga zotheka kuti munthu atani afe basi right. So ndivize ndaleya verse 9 nafika kuphanga nagona kumeneko ndipo taonani mawu a Yehova anamfikira nati kwa iye uchitanji pano Eliya. Ndiye muone zimene zinapanisira ndipo anati ine ndinachitira changu Yehova Mulungu wa makamu popeza ana a Israeli anasiya chipangano chanu napasula maguwa anu ansembe napha aneneri anu ndi lupanga ndipo ndatsala ndekha ndipo afuna moyo wanga kuuchotsa. So Eliya chimene chikuza kwambiri chidali Mwisraeli mulibenso munthu amene akuti ndani amene lamuke
so far as iye akuonera kuona kuti palibe munthu ena amene ndimamuona kuti kuti anayima nawo ineyo ndizinazotenga ngati ineyo ndayitana makosana osati tibwere pamodzi wano gulu ambiri kupembedza chani kupembedza bawo ndasala ine ndekha ntchito imene munandipasa sinatheke komanso afuna ndiyonse chani moyo wanga. So mulu make chipena chida kuno ine ndikangofa ndili basi Israel Yesu watani batayikira chindukira tikonzenepe yaitselera tunakuona kuti no ndi natani so chekano zonse zinachitika zija silibeso chani zibe effect sizinachitika so chimene chikuchitika iye chinakuno chifukwa cha kuopsezedwa kuti no moyo wake uchosera maso ake yake chinapitizika maso ake apapa amene akuyankhira chonchi akungoona no zimene iye ali sakutha kuona sonani kuna Mulungu pati Mulungu ngati anakwanisa kuyankha pemphero tomvula isagwe munthu ubwere ndi Mulungu samene angayankhe somero yonamuteteze right. So mantha atabwera anabweresa nkhawa awa ine imene kupatisa tino asiye kumaona Mulungu kuti no ndi Mulungu amene amalamulira zonse sakino nkhawa yake ikumukokera chikhulupiriro yake basi ngati kufinya chikhulupiriro yake pang'ono machifinya mpaka kufika nono chasala mati ngati foni kakhavi yasala 1 bar ndi asona kutani uzime so chikhulupiriro yake yasala the last bar nozebe muone na kuno Mulungu sakusiya Mulungu amazara awandi apa zikafika apa anthu amakhale athiraso mati terapia so Eliya ngakhala anali munthu amene anali chikhulupiriro chikulu choposa ndipo anachita chechiti chachikulu kuphika kale ngobwera mafusaku Mulungu zachita chani amene yakutani akuyaka verse 11 ndipo iye anati tuluka noyime pa phirino pamaso pa Yehova. Ndipo taonani Yehova anapitapo ndi mphepo yayikulu ndi yamphamvu inang'amba mapiri niphwanya matanthwe pamaso pa Yehova, koma Yehova sanakhala mphepomo. Itapita mphepoyo kunali chivomezi, koma Yehova sanali mchivomezi. Chitaleka chivomezi panali moto, koma Yehova sanali mmotomo. Utaleka mmoto panali bata la kamphepo kayazi. Ndipo atamva Eliya anafunda nkhope yake ndi chofunda chake, natuluka nayima pa khomo la phangalo. Ndipo taonani anamdzera mawu akunena naye, uchitanji kuno Eliya? Panabwera mphezi, panabwera mphepo, panabwera chivomezi. Mulungu sanayimudi zonseze. Mulungu anali mu mawu amene anabwera akaziyaze. So nthawi zambiri tikayembekeza kuno pamene Eliya akupempha izize amayembekeza ndi kunochi chimene chikuchitike nthawi iti yomwe. So that's why kuva mphezi, chivomezi ndi zina zonseze. Mwana Mulungu sali muzidi zonseze munga kakaja kakaziyazi. Adonatno zimene atakule Mulungu ababa ndi zimene zida kuzese chikhulupiriro ndani Eliya. Okay, tabiriza verse 14. Nati iye ndachitira changu. So verse 14 anabwereza zomwezi ichi ndachira ya afuna njose moyanga ndizo zilende mwana zimene muno kata moyanke. Verse 15. Verse 15. Ndipo Yehova anati kwa iye, bwerera ulendo wako. Imani kaito. So zonse zimene zibankwida mumawa achani akaziyaze. Small voice 10 inalia. Udzere ku chipululu kunka ku Damasiko. Ndipo utafikako udzodze Hazaeli akhale mfumu ya Aramu. Ukadzodzenso Yehu mwana wa Nimsi akhale mfumu ya Israeli. Ukadzodzenso Elisa mwana wa Safati wa ku Abeli-Mehola akhale mneneri m'malo mwako. Ndipo kudzachitika Yehu adzamupha amene adzapulumuka ku lupanga la Hazaeli, ndi Elisa adzamupha amene adzapulumuka ku lupanga la Yehu. Ndiponso ndidasiya mu Israeli anthu 7,000 osagwadira Baala m'maondo awo, osampsopsona ndi milomo yawo. Tsono anachokako
napeza Elisa mwana wa mwana khandele no mulungu zimene akupanga baba mukamuzirako zakazo zeni mafumu kuti no mafumu amene ndi amene atathana ndi anenera chanu abale ndawo muzati uzazenso Elise amene atakhale mneneri malo mwandani pale. So tawo zonse zimene Eliya anali nazo mulungu anazichotsa kona menepe. So mulungu anangonisoneraku niyo mungachoka kubweraso ndani mneneri wina mwanjirena ntchito imene inayambira ndi Eliya siite 1 2 kubweraso mafumu ena mwanjirena Ahabu sapitiriza kukhala mfumu imasokoneza chipulumutso ndani chanu tukubera tinozinepe. So mulungu akupanga zonsezi kuti no nkhawa imene ili pa Eliya itani chokeretu. So kona mulungu akupanga zonsezi iwe Eliya akupita pagwira chidalani chiro yake. So point inayapajano nkhawa ndi chidaliro chimene munaso sarana na Krista chinopo agosokoneze ndani sokoneze Eliya. 13 kwa Aroma chapter 10 mafuna tingona odi chidalira mulungu yana Aroma chapter 10 and then tikupita ku Aroma chapter 10 mama za chikubirira right. Romans chapter 10 verse 17. Chomwecho chikhulupiriro chidza ndi mbiri idza mwa mawu a Khristu. Koma ine nditi sanamva iwo kodi? Indetu. So handodlo chikhulupiriro chimadza ndi chani ndikumve kapena mbiri imadza ndi chani mamu mwanjirena tikamaona za moyo aja alini moyo moyo wathu nguzani moyo ya Mulungu tikabata simanya amasovane mazinera munthu ali ndi right kubira today kuti verses zimene tibira tuli bad timangana ya adaliole kapena glasses mazinera unaona ndi verses za moyo wathu wauzimu nosova glass imene timangana mo ndi ya mamu mazinera right. So if you are china imene ndikangana a glass then nini marobe ukhobe kuti bathawu zisuka kuti ngana sumu glass nkhende ndiyani ndimlobwe timoso mamu tikaona mamu kuti mathona roke ineyo ndikusa mulungu yi right kamena kuti ndikusa kaya aiseo kamilungi mandizi ndazote mwana ndikaerenga mawu a Mulungu ndikukhulupirira chimachitika chani mawu ajama tsanga limene analibwera kwandani Eliya yeti mawu amene ajana mankhala Mulungu achi analokwanira kuchosa chikayiko china chilichonse chipazanebe chimozimozi chikayiko chimabwera kulimbikisa zakuthupi yeti now zinthu zakuthupi nzoti sizimagwizana ndi mawandani amu ikamakapa zima 5 senses yeti kuti munthu wanoka akusapo mungapemphere munthu uchoke umambo waseye basi 5 senses zimatheka mama chikhulupiriro kazimatani zimatheka. So tiona nawo tuno pali chikhulupiriro pali chani chikayiko zinthu ziwirizi zosusana chikhulupiriro mene Mulungu amagwisa ntchito kugwirizana ndi ife kuti agwise ntchito kuti tichite zonse zazikulu ogera tenacho imene chikayiko ndi number 1 chimene Satana amatani amagwisa ntchito. So onse awiri ndi mawu amene anachoka kwa nani Ahabu kuti ndi munthu Eliya mawu amene acha anabweresanso ndi chikayiko yeti mawu amene anachoka kwa Mulungu anabweresanso chani zinthu ziwiri zosiyana ali ngati timati currency sungalekema kwacha kunoko basi kuti apereka mawu apitsa ntchito pamene adala so currency kapena tunono ndalama yakumamba currency imene imathandiza zinthu ziyende Mereka dziko lapansi panopa anaiko nditani chikuyatozine. So munthu amene alibe mawu wapera nthani ledenzo okuta Eliya ndi zinthu zonse zizichitike inayifana kuno munthu amachitira umboni kuma amene yamatani amanene makona ndi chimene anayenake Mulungu anachita zonse zokutino zimene yakwa akatotino Mulungu azipanga sign. That's why Mulungu anaza ndi zinazo. So ife also ndikufuna nena kuti ndikamakamba za ane ayikulu mbuye kuzenji
chikhulupiriro chanu. Zovuta atisilenga somawandani Mulungu. Fano tikamakamba zoti no kuti ukhulupirira ndi chani. Tikafika kuti Amosi ngomba apa mapembe ngara moza Abraham anthu zachoka zizungu zako zapita ku Egypt. Tika ku Egypt zatuluka kwa zaka 500. Mose akufunzira Mose upita ukatengera anthu. Mose anapita kawauza masukuliro onse ndi zina zoti atuluka ali no muchipululu awatuma 40 osati 40 la tanga 12 anatuma kuti akapite akapange spy kanane abwerapo tena kuti ukunde ifeziwala atiphako silitani silikwanise. Joshua nikala kuti no Mulungu ali pasamanja wati tiagonjesa anthu awa tisachimwire Mulungu pokai. Ine ndikamaerenga nkhani imene mati wabirira ndikawerenga nkhani imene mati mano amwene anthu awa amwena samalabise munazandizira izi zazikundi kwambiri amwe ndakhala inewe mndena no silikwanisa. Nikaganiza yonje mbona nikano the issue inali clear. Mulungu anena kuti ndina mungaone dziko mukhulupirire ngati zimene ndakuuza ni zotani zoona. Ndikhoya ndinozenebe. So awa kubweresa report inali ya ifesi lidani silikwanisa. Meyo yitika nja chikeko chikuta chikubwera. Andi chikeko chitabwera kana manana awa bwanjitisa nkhani na tibwirire kuti Egypt. Amene Joshua nkhalaiba kuna nono Mulungu anatuza ife tigonjesa ndipo titani tigonjesa. So tikamakamba za chikhulupiriro wapita nthawi movement yomalizira Mulungu lapasi imene itachitike Yesu asanabwere zakhala yanthu amene atakhala 100% izikika mawandani. If that doesn't happen, movement yesitani sichitika. Okay, stress the point. Wafunika anthu achikhulupiriro mali chikhulupiriro sichimadza ukhapoka kubwere chani right. So tonana kuti no last movement ya sasanabwere azakhaleso sisimuka kwina kumene ukubwera chipata mawandani unopanso natno ukanana kwako study bisa ubona kudara panoba ulizozizwa kulibachiso amwe panoba bwezi tiza tuno balosa kwana ndio kutazaza kusema mene focus unavena nthawi Mulungu azachitidwa yani tozizwa right. That's why ukona lo yumusaka fikini mato zafuna tu ndipo nene waboza anabangisa moto tsiku kuchoka kuti mwamba ratosara benye ndipo ananyingida tu chifanya chani tozizwa. That's USA right. Mwadona kuti za class of revival in account of it was za di zakamba mano kani ndo tuno Mungu andi revive ni okay tembe nini kwa ya ndi ruga inene zakamba za tawachi ni mate ya tele. Okay. Okay, tingu kamba za Yohane. Na digambi za Yohane. Right. Tibite ku Yohane chapter 1. Okay, so Yohane amene anabwera okulalika uthenga obu. Now, Yohane songa dilia na iso mutaji kupe. Right. Yohane chapter 1 verse 15. Yohane achita umboni za iye nafuula nati uyu ndiye amene ndinanena za iye wakudzayo pambuyo panga analipo ndisanabadwe ine chifukwa anakhala woyamba wa ine. Right. So Yohane atabwera amene anachita umboni za ndani za Yesu. Okay. So
umboni umene anachita ananautia verse 30 ndiye amene ndinati za iye, pambuyo panga pali nkudza munthu amene analipo ndisanabadwe ine, pakuti anali woyamba wa ine, ndipo sindinamdziwa iye, koma kuti aonetsedwe kwa Israeli. Chifukwa cha ichi ndinadza ine kudzabatiza ndi madzi, ndipo Yohane anachita umboni nati, ndinaona Mzimu ali kutsika kuchokera kumwamba monga mwa nkhunda, nakhalabe pa iye. Ndipo sindinamdziwa iye, koma wonditumayo kudzabatiza ndi madzi, iyeyu ananena ndi ine, amene udzaona Mzimu atsikira nakhala pa iye, yemweyu ndiye wakubatiza ndi Mzimu Woyera. Ndipo ndaona ine, ndipo ndachita umboni kuti Mwana wa Mulungu ndi yemweyu. So Yohana ichichiriwa ntwera anachitira umboni kuti Mwana wa Mulungu ndi yemweyu. Anamuzana ku mwana Yohane amene utaona Mzimu akusika pa iye ndiyo kuti amene. So Yohana naye ndi umboni momwe Eliya anali ndi umboni ndara zimene akuchita zolungama chifukwa anazichita mwa ndani a Mulungu. Eliya akuita ndi Mulungu laku wapemphere nomvula itani ibwere. Eliya akuvomera mawu amene Mulungu atani wanena ndikazichita. Imene chimati chikhulupiriro mozenepe chikhulupiriro sikungopanga chinthu nano pawekha without backing ya mamu. Wani timafika mamu iwewe utani ugomezane nawo ndikupezana nawo kumene chimati. So mozi ngati Eliya anachita zozizwa, Yohane naye akuona chozizwa china chimene amuza tuno akuona Mzimu akusala payo amene ndiye amene natani kuti mwana. So mafuna tifike pena pamene pamene pamaonesera kuti Yohana anali munthu achikhulupiriro pamene anazamufunsa nga verse 21 ya ane 1 iyo verse 21 ndipo anamfunsa iye, nanga bwanji ndiwe Eliya kodi? Nanena iye, sindine iye. Ndiwe mneneriyo kodi? Nayankha, iyayi. Chifukwa chake anati kwa iye, ndiwe yani kuti tibwezere mawu kwa iwo anatituma ife? Unena chiyani za iwe wekha? Anati, ndine mawu awofuula mchipululu, lungamitsani njira ya Ambuye, monga anati Yesaya mneneriyo. So tuchitika nchani anthu anakwanisa kusoti iwe ndi mneneri chakodi tikamangamba mauti iwe ndi mneneri chakodi sero nomosa anauzidwa mawe onato zokisana monga ndani iwe babale yawe. So ulosemene jana musana kwanisidwe kwa nthawi itali, right? So chifukwa zimene zimachitika Afarisi amabwaza fuso lino iwe ndiwe mneneri chakodi, amafusa ngati ndiwe amene uchayo kapena ndiwe nda anafusa mafuso angawe sana mine ndi amene ndikufula muti muchipululu tinozenepe. Alright, so mafuna tifike pamene Yohana natani anatengera kuitisida ndende chinanchitirira njani nomvera Yohana anazafusa mafuso ena ake tateni bati Matthew chapter 11. Matthew chapter 11 verse 1 yeah. Ndipo panali pamene Yesu anatha kuwafotokozera ophunzira ake 12, iye anachokera kumeneko kukaphunzitsa ndi kulalikira m'midzi mwawo. Koma Yohane pakumva mnyumba ya ndende ntchito za Khristu anatumiza ophunzira ake mawu, nati kwa iye, inu ndinu wakudza kodi kapena tiyembekezere wina? So mawu amenewo again anabwera finizika ika timasenepe. Eliya anali munthu amene amapanga ngati ifeyo. Yohane chimozimozi anali munthu amene amapanga ngati ifeyo. Yohane anagwiritsa ntchito kwakukulu mano nayenso amweni kukhala mumene simasewera timasenepe. Iwo kukhala ndi munthu amulungu umene ngokumana ndi zinthu zokhoma zokhala zokoma ambafika payota ano wemphera kumathandiza zimene zimatha kufika timasenepe. Ano Mulungu kuti limbikitse afunatu chikudyo chimadza ndikuva mawandani amwe tinozenepe. Ukakhatuma kukusa kunyengeta kero dabwisa kwambiri kapena kumana ndi zokhoma ndo kuzifusa
no usavuliwe always ilira somamu makha usapasa namene. So Yohane naye ifara wakhalisa mundende abantu atino Yesu achita zazikulu chichitika nchani chikeko chamba kutani bwera ndi inuyo kapena tikembizana mwachitena amafuna namapemphera ayankhire akuisideko kuti ende ngozenebe ena uno Yesu anayankha kuti chani verse 4 ndipo Yesu anayankha nanena nawo mukani mubwezere mawu kwa Yohane zimene muzimva ndi kuziona. Akhungu alandira kuona kwawo ndi opunduka miyendo ayenda, akhate akonzedwa ndi ogontha amva, ndi akufa aukitsidwa, ndi kwa aumphawi ulalikidwa uthenga wabwino. Ndipo odala iye amene sakhumudwa chifukwa cha ine. Yona amenepe amene ndi amene amafuka anamulimbikitsa Yohane kwambiri. Odala amene sakhumudwa andani pali umbonoso lino ndi Yesu anayinawo amene chinanchitika njotino ikeko chinabwera kuzarani zapitizani naye ngati Eliya nayenso anasokonekera eri mwana Yesu sanadani sana msiyano roki kabera muonezo simiriza ndiga ba mukamuuze Yohane manje Yesu amangolimbikitsa Yohane nini nani nini sadandolera tumawanda amene analimbikitsa Yohane makamaka amene amafikira kumasiku akomaliza kuti akutani ebe tinozanaba yeah. So Yohane chitikira chonchi Yesu anagamba chani za Yohane ndiye verse 7 ndipo mmene iwo anali kumuka Yesu anayamba kunena ndi makamu a anthu za kwa Yohane, munatuluka kunka ku chipululu kukapenyanji bango logwedezeka ndi mphepo kodi. So wakamba za Yohane baja kamatuluka kupita ku chipululu pamona ozono mulaba uzana ozenebe right tieni koma munatuluka kukaona chiyani? Munthu wovala zofewa kodi? So munthu yani kuzati sana wovala zofewa ozenebe sama vavala zofewa baja mavala dovala janga bile ngo bajanga mesio fewa mingi. So yani Yesu ahungo agwafusa mafusa jebena nabase yani maganize unonaba uzana bango lokwezideka ndi uti nimphepo kuti no yana naye munthu kuti makanneji mala kasintha yedi. So agwafusa mafusa jebena ntaja mvesese yedi amati mafusa na rhetorical questions then yondaria koma munatuluka kukaona chiyani? Munthu wovala zofewa kodi? Onani akuvala zofewa ali mnyumba za mafumu. Koma munatulukiranji kukaona mneneri kodi? Indetu ndinena kwa inu wakuposa mneneri. So wauza kuti ndi woposa ndani? Nini wanjinena Eliya anali mneneri right? Yohane akuposa yani mneneri pale Eliya anali wanjinena tukuona mezo kale right. Uyu ndiye amene kunalembedwa za iye kuti onani ine nditumiza mthenga wanga pa nkhope yanu amene adzakonza njira yanu mtsogolo mwanu. Now verse 11 pamene tifunga verse 7 verse 11 tifunga verse 7 verse 10 indetu ndinena kwa inu sanauke wakubadwa mwa akazi munthu wamkulu woposa Yohane Mbatizi. So up to this point unamena kuambira amene anabada line yada unaenda Mbatizi kuna Yesu anaona na kuposa yani anenelose imonza nebe mosa na nenele ananenele. So Yesu azana wamkulu ambiri ndani Yohane ndirabiza nino babuza nino koma iye amene ali wochepa mu ufumu wa kumwamba amkulira iye. Now Ndanthawi akamakambazani nanko kwambiri amene nanko kwambiri anthu amazwani ndani Mose nozonebe pambali pa Mose panenso aneneri amene anabwera pambwima ake uzazaidi amutchula saba koma kuti pausewa wamkulu ndani Yohane era iyi Yesu asanambe kumibali wamkulu kwambiri ndi Yohane. By this time Yesu ambaya utibulaki. So amona kuti koma
amene ali wamkulu mu ufumu lwankuluso wosa ndani Yohane tikozanebe. I think tinakhala tukupanga ma studies tenga ofu sijonje ufumu wa Kristo namba ichi Pentecoste tikozanebe tikamakamba za ufumu Yesu anauza Yohane ndamene namba kwa Yohane ufumu wa Mungu wadani wayandikira right Yesu ndamene anabwera namba ndano ufumu wa Mungu wadani so wayandikire anatumiza ophunzira atira kwa kuti apita mukali ufumu wa Mungu wadani wayandikire tikabazo zafika kuluka amazangamba zenani ufumu wa Mungu suli yabo yakanaso koma ulinkali mwandani mai tinozanebe anthu amene Yesu akuzozera mwakugamba ani zanoso right and tukona uno ophunzira aja pamene akamama mwalira uthenga wanyani ofu tinozanebe so uruza funa no ngakhale Yohana wakulu ufumu manje na Yohane sana karibu mpaka fika ya Pentecost anafa napenda tayisa na isanafi so tiona Kristo amene ali kwa Pentecost mabira kwa na mimi nakuwa experience zose zimena nenena nani anazilalika zisezija kazi kwa hiyo and yo andamena ucheda ndakulu ufumu osale ndakulu kuti no ajira jina yake japa delay but fair experience mena na tinozanebe right see verse 13 now here verse 13 and then verse 12 verse 12 ndipo kuyambira masiku a Yohane Mbatizi kufikira tsopano lino ufumu wakumwamba uli wokangamizidwa ndipo okangamirawo aukwatula ndi mphamvu pakuti aneneri onse ndi chilamulo chinanenera kufikira pa Yohane so ada aneneri onse ndi chilamulo yonse anafikira ananena mpaka fika bandani pa Yohane chilamulo yonse kama zandajira Mose no aneneri onse anachita umboni za zimene musana zonsezi zinanenera kufika cha Yohane kina ndalia ndipo ngati mufuna kulandira uyu ndiye Eliya amene amati akudza Eliya amene anayeka akudza yenda Yohane ona yene right Eliya amene amanata akudza yendani so tukutona kuno Eliya nakumadaniza zimene zinafuna kupitiriza yake anesuna yanatani nakumaniza ase umatukuzindika na kuno Bible atuzakali kumalaki neti maya neshibona kuno siku lalikulu lako kalisanazi ninga pabeleso nani Eliya kumapetaja antikona uthenga umene unali nawo Yohane uthenga wake unalono ukozesera anthu amlandira Yesu pamene abwera kutani oyambe uthenga wa Eliya oyambe unayo anthu abwerireso kapembedzedwe kuona kandani so tano Eliya oyambe anakozesera Eliya achira amene Yohane anakozesera kamlandira Yesu amene abwera kutani oyambe nozanebe tikereka kumalaki akuza ifanano isanadze tsiku lalikulu la Eliya ngatani abwere Yesu manje ina tukotha kuna apo Yesu asanabwere ofunika pakhaleso Eliya wina ngati wachitatu so nozanebe and Eliya wachitatu afunika abwezeresa kusema ndani pamungu andosa amene atamvewe andi tikoda munthu mwene Eliya wachitatu ndiye ndani amene asaiba Eliya wachitatu ndi ndani asaiba komprofession this Eliya wachitatu akhala ndani Yohane yes okay Yohane was the second yes so does it so manje na amene atakhaira wachitatu na amene ali cha ufumu especially pamene songwera sika chingati achili ndi Matthew chapter 11 so lokuya ngari pamene amene ndamugaya ene fun abiririza elaborate okay verse yo ndibange elaborate verse okay Matthew 11 verse 11 alia Matthew 11 verse 11 yeah indetu ndinena kwa inu sana uke wakubadwa mwa mkazi munthu wamkulu oposa Yohane Mbatizi okay
imanika ipope beba mkulu kuposa ndani Yohane Mbatizi right Eliya anapanga zazikulu first Eliya because and Yesu auze fetno tsiku lalikulu la Ambuye kuzani kubaso lacho koma mabwera koyambaka koso mafunika kuchitika tano Ambuye asanabwere tikamala mazambo yako kama zayo kupe Yehova mine kuchano zano iya amene ali moyo mwandani mwayeke so Yesu anabwera and we know that Yesu anaba inherit tinani so Yesu kubwera koyamba mafunika abwesa ndani Eliya amene ali ndani Yohane tinozanene right zachitika yes taonena kuti ngati mukufuna mujirani Eliya anatani anabwera ndiye ndani Yohane tinozanene komano tsiku lalikulu la Ambuye silinadze limene analikamba kuti kumali pali tikamaka za tsiku lalikulu la Ambuye tikamba pamalaki chapter 4 verse 1 masika kumbuyo akamba za tsiku lalikulu lotentha akamba za bwasi kwa ndani kwa Yesu mbale so tiona nawo kuno ngati zili choncho ngati Eliya uyoyo amene ali Yohane lero kumapita nthawi Yesu sanabwere kufuna bweso ndani yeah so who is this third Elijah is a beginning koma iye amene ali wochepa mu ufumu wa kumwamba amkulira iye so amene ali wochepa mu ufumu wa kuti akumwamba amukulira ndani iye so utaona pali my experience ngarangapo pali Eliya woyamba amene anakonzesera tulo asebenzeza para ndipo Eliya wachiwiri amene ali ndani Yohane Mbatizi amene akonzesera anthu kuno amulande ndani amulande Yesu koma pali munthu ina wankulu sokuposa ndani Yohane ndiye ndani anthu amene ali muchani ufumu ndimozenebe wanjira ina ndimango kufuna ndingopereka mayipenezi na tuno Eliya wachigani amene ali mufumu kuna photos above amada bati ufumu zetu kama ya pano tikaona ma presentation yateka pa link si nyama kama so look at it also okay dibe wonderful okay ndiatire okay kuna tengo kama za ufumu na mu manga link right tikamaka za ufumu tena ba Matthew chapter 3 verse 1 and 2 yeah ndipo masiku aja anadza Yohane Mbatizi nalalikira mchipululu cha Yudeya nanena tembenukani mitima chifukwa ufumu wa kumwamba wayandikira so Yohane utenga kwa ufumu wa kumwamba tani wandikire wana okay tieni ndi pakuti uyu abasi zatelo okay then ba Matthew chapter 4 verse 17 iyo ndi Yesu Matthew 4 verse 17 verse 17 yeah kuyambira pamenepo Yesu anayamba kulalikira ndi kunena tembenukani mitima pakuti ufumu wa kumwamba wayandikira so Yesu ngamena kufuroza ufumu wa kumwamba tani wandikire Yesu ngamene right then akutumiza ophunzira ake Matthew chapter 10 Matthew chapter 10 verse 7 anauza yana ophunzira ake kutagala verse 7 ndipo pamene muli kupita lalikani kuti ufumu wa kumwamba wayandikira so anauza raka ile ufumu wa kumwamba tani wayandikira and itikale Matthew 10 verse 1 to 5 imakabazana naye bangati tikozonebe tieni dinero kulinga mtsuba right so ufumu wa kumwamba wayandikira yes ufumu wa kumwamba wayandikira tieni kulinga Luka chapter 13 now yes anakamba maulos amindi yonke made maparables yeah anakamba za maparables apili okamba za jani za ufumu right Luka chapter 13 takilaba yeah verse 20 verse 20 ndiponso anati ndidzafanizira ufumu wa Mulungu ndi chiyani ufanana ndi chotupitsa mikate chimene mkazi anatenga nachibisa mu miyeso itatu ya ufa kufikira unatupa onsewo okay so ufumu wa kumwamba kuyambirana fanana ngati mikate yo mkazi akuyika moja chotupisa kenako
kadoja kutani kukula unosemeyo pajankale ni nani yes right ndipo upezeka no chinaike chotani chotupise so moyo umene mwa Yesu mwafunika uta ukule unosemeyo as a man Yesu moyo wache yero unali mwandani mwa yeyo basi usati munthu wina kuseya unosemeyo chinaike mafunika chichitika unatuno moyo umene unali mwa Yesu wache yero moyo umene uli kwanthu osaunga mali kuti by anthu bankanjiwane mando kamba za beings kwamba kulinda tate kuli angelo ose and we know now liso ena asadena nangida nzina zote ne right also ali moyo umozi moyo umene umachoka kwa ndani pamu zimwe akoli mandani mausiwa inosenebe koma padzuka pasipano ufumu nali padzuka pasipano ndofumu anda sata anthu onse amabada kulikana nita ndi Mulungu tinosenebe so amafuna zoti ufumu wanu udze kunanuda uchilile monga kumwamba chimwe sibajani basi pano ufumu wake udze so bati bati mwachitena mposa Kristo ni moyo umene uyera tinosenebe koma chipata Adamu anaukana eri ndipo Adamu anayingati imirira tonse ufumeno Yesu padziko lapasi pano pafuka sobwesa mkwina amene atarani atabwereseso Mungu hamene ni nani? Yesu abwera afunika kunjese zonse. Eti akunjese zonse ndio tupapezeka munthu mmodzi amene ayotani no olunga. Nosenebe, right? Moyo umene olunga umene uli mwandani mwa iyeyo yekha. Amene moyo ochimwa nali mwa Adamu unapezeka kwandani pa ife tonse. Tete Mulungu amafunika apeze munthu mmodzi yekha amene ayotani olunga. Amene ali ngati ngati Tete Mulungu amafunika apeze njira ina tuno moyo umene uli mwa munthu mmodzi olunga amene Yesuyo zitheke kuti moyo umene uzithana kufalanso kwandani kwa anthu ena manje lena ufumu wakumwamba ibwereso pandani ikapasi ikhuluma kuti right tete chipilize pa verse 17 funa mene tengwegera ndi verse 10 book chapter 17 so muone nablo book chapter werengero okay anyways tukayenga book chapter 10 anatumiza 70 na maana haya yasofuna book 10 anatumiza 70 so utimo mene Yesu amalika izofuma kuti mwamba tazo kuti nofuma mwamba ndiyane okay verse 10 book chapter 20 Luka 17 verse 20 so tenga unapeleza kwambiri ali Yesu amaugonda semasiri koma kapensikirawo kana ikosiyana nemene Yesu amadani kama vegesire 10 verse 20 ndipo pamene Afarisi anamfunsa iye kuti ufumu wa Mulungu ukudza liti anawayankha nati ufumu wa Mulungu sukudza ndi maonekedwe ndipo sadzanena taonani uwu kapena uwo pakuti taonani ufumu wa Mulungu uli mkati mwa inu so ufumu wa Mulungu mafunika kali mkati mwa ndani mwa anthu mwamba mafunika kali mkati mwa ndani mwa right so tell me reason so mwamba bafezi mina mafunika za Yesu sumafunika ukhale uonekera kwa anthu onse right tereni malisima lero Luka chapter 19 verse ya 11 Luka 19 verse 11 verse 11 yes ndipo pakumva izi iye anaonjeza nanena fanizo chifukwa anali iye pafupi pa Yerusalemu ndipo iwo anayesa kuti ufumu wa Mulungu ukuti uonekere pomwepo so yo amaona kuti ufumu mboonekera ndi chinthu chakunja eti fatikalenga Mika 4:8 makamba tonani umwe athu za tapera yani Mulungu ifana nganje pa inso mara hey jadani ya bwana ndinosenebe so maona kuti ufumu wa mamba ukhala utani uonekera kwa anthu so Yesu anafuta verse 12 pamenepo anati munthu wa fuko lomveka ananka ku dziko lakutali kudzilindilira yekha ufumu ndi kubwerako pamenepo
so munthu akupita ku dziko la chani lakutali kukaveketa cha ufumu kena kwatani abwera munthu amene ndi nani Yesu amafunika apite ku dziko lalitali akalandire chani ufumu kena kwazatani azabweranso pamene akubweranso kachiwiri pafunika pakhalenso ndani Eliya ndinozenepe so pamene akubweranso kachiwiri pafunika zakhe Eliya ndi ndani ndujani muno lino anthu ajani amufumu lokuda zafika manobe right change malizise mkhani ndeko Yohana ndabaifusa muzegufuse faizi tabangobira right tikapita ku Yohana pamene Yesu akupemphera Yohana 17 okay yeah zili ngati kuti Yohane akukhala wang'ono chifukwa choti iye anangopanga introduce the message kumasana pange face the reality. Yeah. Ife tikukhala akulu kumposa Yohane chifukwa we've experienced the reality. Yes. Okay, experience. Because some people we know. Basta assim. Amanhã já vamos chega muito bastante. Amanhã tá dentro da minha rampa. All right, so capabilities, eh? Yeah, what do you? Yohane, amini Eliya or Wajitatu. It's not an individual per se. It's a collection in a yes, ikhala collection yanthu amene akukhalapo munthu amene ufumu utatani udakhazikitsa. Pone ngati mfumu ikubwera soka chiwiri ifunika izapeze anthu ufumu wake. Yeah, ikula ndiyonje. Right, tabelilizane. So tukamba zaidi ya didata. Okay. Yohane chapter 17. Tafikabe? Yohane 17 verse ya 5. Verse 5. Yeah. Ndipo tsopano Atate inu lemekezani ine ndi inu nokha ndi ulemerero umene ndinali nawo ndi inu lisanakhale dziko lapansi. Okay, so Yesu akuruza bona mundilemekeze inu ndani? Inu, okay? Okay, so mulemekeze inu ndi inu, okay? So Yesu apapa akupemphere unena kuti mundilemekeze inu ndi inu nokha. Taona menebe? Muchizo no glorify me with thine own self. So Yesu akupemphera okay, ine verse isinga verse right? Mama nizaka 14 ndimene verse right? Imakanga Yesu anababa dzuka basi bano ngakhanga kuti osauka zokumana ndi zonse zokhoma zabadziko basi bano kena wana basi amalizana ndikubwerera ubasi sonyani ulemerera uti mwana kuti ngona munthu muli pa verse 5 verse 5 atino ndilemekeze inu nokha kodi akamakamba za inu nokha ndichani chimene Yesu amafuna kalamire kwa dati ifotokoza machano mibireka verse yake Yesu chimene amafuna chinano moyo woyera moyo umambona ali mwandani moye yekha basi bebe soba dzuka basi bano anali nawo moyo umene uwu mozele ila mafuna zoti no akapita kumamba akalemekezede tolinga jonera kuti no moyo umene ali mwayeyo utopezeka so mwandani anthu osamena moyo woyamba umene akunyisa jani kunyisa chipo ikubira tinozinjire and verse imene akupitirira verse 22 aliyani Yohane 17 verse 22. Ndipo ulemerero umene mwandipatsa ine ndapatsa iwo kuti akhale amodzi monga ife tili mmodzi. Akona menebe so ulemerero umene mwandipatsa ine Yesu nditani ndapatsa nani ndapatsa ine. Akona menezi zikuyenderane yeah so tikaona muno bwino za moyo umene uwo sunali moyo oba there sunali moyo wa waja okay 10 by one hand you have to run this one. One your hand 1 verse 1 to 4. Verse 1.
chimene chinaliko kuyambira pachiyambi, chimene tidachimva, chimene tidachiona m'maso mwathu, chimene tidachipenyerera, ndipo manja athu adachigwira cha mawu amoyo, ndipo moyowo unaonekera, ndipo tidaona. Ati moyo natani unaonekera. Chinaimwe Yesu njani tapiteza ndati cha? Alright. Chimene tidachipenyerera, ndipo manja athu adachigwira cha mawu amoyo, ndipo moyowo unaonekera, ndipo tidaona, ndipo tichita umboni, ndipo tikulalikirani moyo wosathawo umene unali kwa Atate nuwonekera kwa ife. Chimene tinachiona ndipo tidachimva tikulalikirani inunso, kuti inunso mukayanjane pamodzi ndi ife, ndipo chiyanjano chathu chilinso ndi Atate ndipo ndi mwana wake Yesu Khristu. So ati moyo umene ali mwa Yesu ndi moyo umene ali mwandani mwa Mulungu. Akutcha moyo dani wosatha. Right? So Yesu anabwera pa dziko lapansi pano munthu umapanga laki china chake, munthu umapanga laki cha Mulungu. So Yesu anabwera pa dziko lapansi pano Mulungu ndo munthu nakhala ngati uli pangati onse tinozenere ndi chimene chichi ndi chimene chinaonekera pa dziko lonse lachani lapansi. Yes, right? And through that process anagonjetsa zonse zimene akatha kutani kumana nazo. Yes, and moyo umene utamalizidwa ulukidwa moyo umenewu. Yesu amafuna kuti moyo umenewu ukhale available kwa ndani, kwa anthu onse aliyense akhale nawo moyo umenewu. And zitateni atamaliza ameneno Yesu apempha kuti mundilemekeze ine. Ulemerero umene anali nawo pachiyambi paja yozo mupezeni apezeka nayo ilonse, chifukwa cha munthu sangapezeka nayo ilonse, afuna namu zonse ndi ulemerero umene anali nawo pachiyambi tenga tuno akathe kuti pasama umeneyo. Andike chapter 2 verse 16 17. Machitidwe chapter 2 verse 16. Komatu ichi ndi chimene chinanenedwa ndi mneneri Yoweli. Ndipo kudzali m'masiku otsiriza anena Mulungu, ndidzathira cha mzimu wanga pa thupi lililonse, ndipo ana anu aamuna ndi aakazi adzanenera, ndipo anyamata anu adzaona masomphenya, ndi aakulu anu adzalota maloto, ndiponso pa akapolo anga wanakhanda Mulungu ora azathira yayani cha mzimu wake paja thupi lililonse. Right? Then verse 32 paja. Verse 32. Yeah. Yesu ameneyo Mulungu anamuukitsa, za ichi tili mboni ife tonse. Potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera, anatsanulira ichi chimene inu mupenya nimumva. So Pentecost Yesu akulandira lonjezano, akulemekezera pamene papa yatuno moyo umenewu umene unali bebe, moyo umene wakunyesa tchimo wa munthu, moyo umenewu umene unaloyanjana ndi Mulungu. Moyo umenewu for the first time upasidana kwa ndani pa so lero ufumu wa kumwamba upezekana pa dziko lachani lapansi. Tikhuya tikuonenewa. Right? So ufumu wa kumwamba upezeka pa dziko lachani lapansi. And Mulungu akuchita chani? Akuchita zazikulu ndabno zonse zimene ophunzirawa akulalika. Mulungu akutani akusimikizirapo ndi chani izozizo kuti ino chani ino akakopere anthu onse ngabwererepo chani yonadi chimenechi nozenepe koma kukuziwa zimene yachitika nchani after 30 years nabwera council of Nicaea, all the false doctrines and we know that afterwards mapita kuko akuzile zinamkhaya ngati zadani za Peter, message ya Peter's, right? And kuchitika nchani koma Mulungu akuti chani, Mulungu akuyesa kuti chani
right? Today ni ile Efeso chapter 4. Now, Efeso chapter 4, verse imanisanga sawa pili. Verse 10 aliya. Verse 10. Yeah. Iye wotsikayo ndiye yemweyonso anakwera Yeah. kupitiratu miyamba yonse kuti akadzaze zinthu zonse. So amene anatsika namene sanana anakwera. Anakwera kumwamba kuti akadzaze chani? Zinthu zonse. Yeti ikawerenga Yeremiya 23 verse 23 mpaka 24 imakamba zoti ne Mulungu amene ndili kutali pena ndili pafupi. So nene ndidzaza zonse. Manjana Mulungu amapezeka pena kusozera machani? Mwanzimu. Koma Yesu ali pa dziko lapansi pano amapezeka malo angati? Amodzi. Yeti anakwera kumwamba kuti akadzozere kuti akadzaze chani? Zonse. Cholinga kuti ufumu wakumwamba ukakhalanso pa dziko lapansi lapansi, right? So demuone zimene anapanga tiyeni piza musimu aliya. Verse 11. Ndipo iye anapatsa ena akhale atumwi ndi ena aneneri ndi ena alaliki ndi ena abusa ndi ena aphunzitsi. Now mukaona apo pa list ya zimene zozo palibepo imene ikuchita chani ikuchita pozozizwe mukone pali ena ngati ma apostles tikawerenga bwinobwino 1 chapter 10 tona ma apostles na amene amapita kulikosopali amachita ena ndi mabanja awo. Actually Paulo kodandala manata makosa Petro ndi ena amayenda azikazi awo ndipo mapasa chuma kuti akatani akali koma inenezo nandati sindipanga nawo ndizipanga provide ndekha, right? So ma apostles anayankha kuti no amapita kumalo kuti no ibeko chikhristu, right? Ngati Paulo anayenda ku Asia Minor kukhazikitsa chani Kristu ndikulimbikitsanso malo amene atumwi ena ajanatani anafika. So atumwi ena anayono amafunika ayende malo osiyanasiyana nokakhazikitsa chani chikhristu. So tikaona za maapostles ena ngati ma missionaries ena akuti ngati achani aneneri, right? Moza achina ngati achina Agabasi yani even Yohane said so ngati right? Ena akuti ngati manyana evangeli ndio yani amaitanira anthu ena orabwire pandani pa Yesu ngati Philip, right? Ati ena ngati yani azibusa amatani panthu kuti abwera kale kwa Yesu Kristu, right? Anthu amene amathandiza no akhristu anyuwani akhazikike no mujani muzoonadi zimene bafusa usandani, right? Kumapita kuchula yani aziphunzisi ni munthu amene amaphunzisa, very obvious. Now mphaso sizi anake ndiyoti chani verse 12 aliya. Verse 12. Kuti akonzere oyera mtima ku ntchito ya utumiki kumangirira thupi la Khristu kufikira ife tonse. Okay, manikayepo ndimafuna tinekayepo now nkhani ndiyoti no pa apostles pa prophets aneneri evangeli ono pamene zimachitikira ineyo mwina ndikukamba za ma prophet imakhanga tuno anyways wano tikambakamba za aneneri pano timakhanga tuno aneneri ache ndoti Mulungu iwo ndine Mulungu amamati limodzi, eti ena ndeti chitebulo chachikulu kwambiri simungapve Mulungu kuti mumve Mulungu muchita amweni. No, eti tikawerenga context ya baba nkhaneke simeneyo kana anthu onsewa afuna amangirira anthu onsewa pangati pamodzi ntchito yawo ndi imodzi ani ntchito yawo ikatheka eti iwo ntchito yawo yatheka afunika afikenso pati pena anthu ajadala atheka amenewo. Anyway, step is ndati ya verse 13. Verse 13. Yeah. Kufikira ife tonse titafikira ku umodzi wa chikhulupiriro. Imakayepo so tonse tifuna tu umodzi wachani wa chikhulupiriro yake pandani pa Yesu Kristu, right? Mwanjirena chikhulupiriro chimadza ndi chani pati kumva ndi chani mawu. Mwanjirena ndino chiphunzitso chikhala chotani yes ndivesene so chiphunzitso chikhala chotani chofanana. Okay, tikaona the early church amaphunzitsa chinthu chingati imodzi. Of course panali ima difference apo ndi apo koma nkhani kuti the central piece imene amalalika ndikuti Yesu Kristu ni mwana ndani wa Mulungu ndiponso mwalandira ufumu ndani wa Mulungu.
ndikukhulupirira tinozenepe center message naye ngati inali imeneyo, right? Because panaiti ma difference tinapo ndi apo tikakama za Jerusalem Council komano osamalandira uthenga umodzi, right? So chikhulupiriro chikhale imodzi mpona kofunika aziphunzitsa achano sopano, right? Ena ndi aziphunzitsa ndera kusindira, ena ndi azibusa ndera kuphunzitsa the new converts kutaka, then we have ba evangelist chane, so zonsezi kufunika zakoka anthu pachinthu chimodzi ndendani Yesu Kristu, center kumene salemera achonse ndendani Yesu Kristu. Pa nthawi ya maapostoli chachikulu chinaitidwa Yesu Kristu akukhazikitsa ufumu wake mwamba chomwenso pa dziko la chani lapansi pano. So ufumu wake sunali wakunja kuti no atazona tionani ulemerero sonono anthu akalanda Yesu Kristu andira moyo umenewu, moyo umene ukupezeka moyo wa Yesu Kristu ugonjetsa nonse kupezanso moyo wandani wa Mulungu ndina amenewa mali mozi ya ufumu wandani wa Mulungu tinozenepe. So send message yawo inali imeneyo. So zonse zimene amapanga anthu awa zinali zakokera anthu kusora kamvesa chinthu chiti chimene chichi tinozenepe. Of course panali kukhulana kuti ayi uthenga ukapita kwa Ayuda azitani, Ayuda uthenga ukapita kwa Helena, Helena azisatira za Ayuda ngati pa komano khando no send message inali imeneyo Yesu ufumu tinozenepe. So what I'm trying to say is magana hasizoti pira kugwizana ba literally everything as such when I can know no tofunikira mabira nthawi kandi grand horse minali mufumu ngati the third light khawu kugwizana chimene yo ukati nozenepe, right? So tuna nawo tuno pakati ifike pa chikubetoyo ngombe verse 13 kufikira ife tonse titafikira ku umodzi wa chikhulupiriro ndi wa chizindikiritso cha mwana wa Mulungu, kwa munthu wangwiro kumuyeso wa msinkhu wa chidzalo cha Khristu. So ningoyengaso chizindikiro yosina dzana till we come in the unity of faith manjena bwabo umodzi wa chikhulupiriro ndeno chikhulupiriro chimene ichi chimodzi based upon mawu amene akida amenenso ayi zingani moze and knowledge of the Son of God manjena chive kavekesede kathuka Yesu Kristu chilemene akugwira yani eti. So kana wile ndeneyo, right? Verse 49 no kuti tisakhayeso ngati ndani ana tinozenepe kuti tisakhayeso ngati ana, right? So tikamaona bwino mwene zimene zikuchitika papa, okay? So ngona nawo no main idea ya mphaso zonsezi ndiona kuti wanthu osakafike message chimozi azikaba ndani Yesu Kristu. And the verse ino mama share ziwa dijama ona hali yato ya tu na nadi kuzoza kuvuta physics safe yeah hana 2:27. Okay, so manje lena akuti sakristo ngati ana ukwelezeda ukunduke nozenera atikaona muno bwino mazina nthala chinthu chachikulu chimene chikubwerapo chenera kuti yeah. So anthu ikhana yakundono mazina nthala ngakhaziyike pachona ndi ndani Yesu Kristu tinozenepe andali yese ngati ali Eliya okay paja Eliya anali menere. So ngati tikukamba za Eliya au mapeta nthala ndikuti bisakhala munthu amene akugwelezeka ndi tinozenepe ndote anthu nonse afemina akabakuza mphasa yonenere mapresentation na ina fukuza mbili kanini so sifuna ndilo Yesu, right? So tenti bilendo mapeta nthala tikambeza Eliya au mapeta tateno ku chapter 10 verse 11 alia. Chapter 10 verse 11. Chapter 10 verse 11. Verse 11. Ndipo ananena nane uyenera iwe kuneneranso pa anthu ndi mitundu ndi manenedwe ndi mafumu ambiri. So mapeta nthawi mukufuka ubwereso uthenga wina umene kuna kuno
Mulungu afunika atani anenelelese ndinofunebe andikaona muno bwino uthenga omalizira ukuzakamba zinthu zimene zolumikizana ndi Yesu Khristu kubalisa ntchito yake yonse ndinofunebe. So tikamakamba za the last message Yesu Khristu kubaliza zonse zimene iye anayamba kuti akubwera soka chingati alibili. So my events kapena zinthu zimene zokulumikizana ndi kubwera kwa Yesu Khristu zimene akuzinenera ndi ndani the third line, right? Tikapita pa chapter 11 chapter 11 tikapa chapter 11 verse 3 adiya verse 3 ndipo ndidzalamulira mboni zanga ziwiri ndipo zidzanenera masiku 1,000 ndi 250 mphambu 50 zovala chiguduli. So ikaona verse ya uno zapereka mphamvu panyani mboni zake. So now no in the very last message chekwa maize omwe kwa dziko lonse lapansi ufunika zale ndi yani imphamvu and tikone mu chapter 14 tifike pa chapter 14 verse ya 6 7 kuti tizona anthu amene awalira anthu amene ali mu ufumu muone uthenga amene awalira mu chapter 14 verse 7 adiya verse 6 ndipo ndinaona mngelo wina ali kuuluka pakati pa mlengalenga wakukhala nawo uthenga wabwino wosatha awulalikire kwa iwo akukhala pa dziko ndi kwa mtundu uliwonse ndi fuko ndi manenedwe ndi anthu. So atu akukhala nawo uthenga wabwino wosatha. Uthenga umene ndiye uti Matthew 24 verse 14 nalo izaulia ndipo uthenga wabwino wa ufumu uzakira ya dziko lonse lapansi kena uchibwezezerani izafika. Manje lena anthu amene walalikira uthengawo ndi uthenga wa ufumu. Ndinozenebe uthenga ulino ufumu wa Mulungu unakhazikika pano Yesu akubwera. Tukubya tinozenebe. Now mafuna kuti no disiliye kodi chimene akulalika ndi chani tione mapita nthawi tete mu chapter 11 paja Yesu adabwera pa dziko lapansi pana paide akafunsa kuti akumasana na ufumu anga swaya pa dziko lino Afarisi anafunsa na ufumu wa Mulungu ngati mwa ndani mwayi koma ukapita nthawi muone zimene zachitike. So 11 verse 15 aliya verse 15 ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anaomba ndipo panakhala mawu aakulu mmwamba ndi kunena ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wake ndipo adzachita ufumu kufikira nthawi za nthawi. So china ifunza chitike ndio labanisa ufumu wa dziko lino uyambe kukhala ufumu wa Ambuye wathu wa Yesu. Lelezi kachitika zimene ndi Yesu abwera soka chingati achipita. Koma zimene sanachitike pafunika pakhale Eliya wachingati wachitatu amene atalayikire mosindika motheratu za ufumu wakuti ndinozenebe. And this movement ndi jama ikamba pa chapter 18 verse 1. So 18 verse 1 Maria verse 1 zitatha izi ndinaona mngelo wina wakutsika mmwamba wakukhala nawo ulamuliro waukulu ndipo dziko linawunikidwa ndi ulemerero wake. So dziko lonse lapansi linawunikidwa ndi ulemerero wake. Tikaona muno bwino Yesu Khristu ali pa dziko lapansi. Kona Matthew chapter 4 verse 16 imakamba zotino anthu akukhala mu chigwa cha imfa eti anthu akukhala mu mdima anaona kuwala kwa jani kwakukulu kamba za nani za Yesu eti kumapita nthawi uthenga wa ufumu wake pa dziko lonse lapansi amposa afunika zaonisha nika zaone kuwala kwakukulu kumene ukubwera kusindikiza uthenga wotani uthenga womaliza. So tikaona zonsezi of course kuchumutsana kujomba jombe ono mafuna nno tiyambe na chapter by chapter maina ngono mpaka ora uzafika ngati tamaliza kungo yangana mwaji. Simona tikaona muno bwino Daniel ndi chibubusa ndi mabuku amene afunika makamaka azali ndimo. Tikaona Yesaya kunabwera uthenga wakazi eti
wa Yohana wabasa uthenga amene unalimbikitsa nthawi tamene ifenso mapita nthawi zakumana ndi nyengo ziwiri. Eliya ndi Yohana pajana phedwe. Eliya anakhala moyo mpaka nayinga kuti wamoyo kuti ape the Elijah ngabise nyengo. Tikaona chimbo chapter 10 makama zakabuka ng'ono. Yeti tikaona zakabuka ng'ono kamene kanabisika kana koma nkama kana wa mima. Tikaona ndaka kabuka ng'ono kamene ndikapekesera buku la jadi Daniel, right? So mapita nthawi you understand it. Kavekesere kabwino kabuku la Daniel. Mene kana buyese so revive. Iza kutsiku la jadi. Last revive. Okay. Una dengo ile ngati mu chapter 1 verse 1. 2. Yes. Musana wenga mu chapter 1 verse 3. 1 verse 3. Chivumbulutso chapter 1 verse 3. Wodala iye amene awerenga ndi iwo amene akumva mawu a chinenerocho nasunga zolembedwa momwemo pakuti nthawi yayandika. So wodala amene awerenga, wodala amene asunga mawanya ati ni nthawi yadani yandika. So manjerena nthawi imanya wandani ayove nozenere. So tuseze zikakhaliro zobanisira kuti chitundu kuli ali nthawi neyo Mungu abirega mphamvu kujani tenga ndona muno bwino tazamana no pabe yuchiri ka fati feel sidiri jani sidiri rede ya wano kane runo na mina wanga hodi ntayose Yohani badano nchirage anabada ngo malisa nchirage Yesu sasa anafika Pentecost. Wala kana kufuna moda na kale bali ya ufumu. Sisi dagadani? Sisi dagate no ndive sebebe. Chinese chima kazi liga maja. Ana mfuna ruge mu ndende muja ndizo utukali. Mina so daga class mozo yewo. Amufuma Mungu hapo moyo. Ayapete. Masisi nati. So if you no funa na Never many would be on a brand have. Chimene finga bangi. Nuko ngodigila bandani. Ene mwenye. Ngodigila ba. Kaderi yana digila ba Mungu. Kozana kumana ndime Mungu mesina siana. Byage ngukese ba kumana mamu na mena nalani. Ana kuza byage ngo ngati Yohane. Yesu mabeda jani. So awa baza the light. Chibagi. Suzana bali ni